Namhlanje egameni elingamandla eliphezu kwamagama onke, igama eliviwa ubumnyama bubaleke, igama elivula izinto ezivalekile, igama eliphilisa abagulayo, igama elenza izinto eziphelile ziqale kabusha, igama elirestore izinto esesinganathemba, igama likaJesu waseNazaretha. Ngikhuluma isibusiso kuwe, ngiphakamisa lento evaliwe, lento abayivalile yavalwa basekhaya, yavalwa bathakathi, ngegama likaJesu waseNazaretha. Wena moya ongcolile, wena moya kaSathane, wena moya wesinyama, wena moya womgcwaliso, wena moya wesichitho ochitha yonke into, ochitha ibhizinisi, ochitha imisebenzi, ochitha imishado, ngegama likaJesu waseNazaretha. Wena ochitha impumelelo esikolweni, abantwana bonke abafundayo abangabambi lutho engqondweni, ngegama likaJesu waseNazaretha. Lonke uhlobo elimonitha idestiny yakho, izinto ezizenza intaka nezinyoni ebusuku, uba abantu abaguqukayo ebusuku babe into ongayazi to follow your destiny, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Lo moya ngiyamelana nawo ngegama likaJesu waseNazaretha. Thou foul spirit, every forces that control destinies, in the name which is above every name, the name of Jesus, the Son of the living God, ngiyavula namhlanje, ngithi mabudede ubumnyama, makuvela ukukhanya, indlela zakho mazivuleke. I bless that water, I bless those children in the name which is above every name, the name of Jesus.